Hello friends, welcome back to my channel. Muntina um sopi unaote nabonchauvin dam diu katahsan in, chule keima jong kaumnan, Pathen lungset in kadamsel in, chule tuni khoa video ihin bol diu chu ahile, Google account hon ding dan ahin, Google account chu iti kihon dam chu bailam thetna, mobile a kona hi iti bailam thetna kihong dam ti chu ihin bol diu hintin. Chule video ibol masang uvin, tuchan a koitabang sopi unaote ka channel a umlou lai um kha uva lungset tah in subscribe neihin bolpeh uvin lang, chule notification bell icon jong khu click neihin bolpeh uvin lang. Chutile video kahin upload ho hi aphatcha nahin mu jing thei diu ahi ti chu kahin hetsah nahiuvin. Ajeh chu kei hi akipan tiltil kahi jeh in nangho support kangaicha in, nangho kithopina le nangho support kangaicha mama jengin, chuteng le ka video bol ho jong hi nanghon iti lang sanga phat kit le hoi thei dam ti ho jong suggestion neihin pe thei u ahi ti chu kahin hetsah nahiuvin. Chule Google account chu ipi a kimang ham, email ID chu ipi ham, Google account chu ipi ham ti chu ga neocha khat, chomcha khat, minute khat ho gasei u hitin. Ajeh chu Google account inei lou ahile tulai smartphone ipi choi jongle ven, imacha kibol thei lou ti dan kiti hen lang, ajou kisei jong kimai thei hin, hijeng jongle, ipi ham Play Store ho a khu ima app download ding iti jong ahile Google account chu login nabol ngai tete ahi. Google account chu login nabol ngai tete, nabol jou teng chu bol thil na download thei ding ahin, chuteng le YouTube ho a hi video ho nave in ahile video navet nom tah khat um tai channel na ho na, tulai a eimite a dinga totna ho tamtah jat jat jong channel tamtah um tan, hiche ho khat le khat kithopina, kitosotna diuva a jong hi angai ahin na, ajeh chu nang itobang mi khat chu support nom lheh vang chun Google account nanei louva ahile, subscribe nabol thei poi na. Hiche jeh chun subscribe ho nabol theina ding le nangman jong, nangma own tah a jong YouTube channel nahon na dinga chu Google account ngai kit ahi na. Hiche jeh chun Google account chu iti hon ding ham, iti bol ding ham, hiche ho chu, email ID ho iti bol ding ham, hiche ho jouse chu tunia hi kahin vetsah diu hintin. Lungset in video hi apatna kon achaina chan thasel hel in neihin vetpeh uvin lang, chuteng le video navet chai teng jongleu, ka video hi pha nasah uva, chule khantouna a machalna a, apan kha ahile lungset in, helou khat in hetbena anei thei a, helou khat in hetbena ihin nei kha uva hijongle lungset tah in like ho jong neihin bolpeh uvin lang, chule comment section ho in jong comments neihin pe diu, chule neihin pe diuvin kahung tauvin ahi. Tun a video chu iti bol ding ham ti chu keiman hin vetsah tang kate. Amasapen tah in mobile a Google a lut u hitin, chuteng le create Gmail, new Gmail account sot diu, aban teng le hung suhsuh ding. Create your Google account, hilai pa click nabol ding. Teng le, laiya chu namin first name a min pe ding, last name ho chu jouse fill bol ding. Amasapen a chun keiman Boinu kavah sun in. Abana Amy o. Amy gah sun kit in kati. Sun chai tan. Ba thol tou hitin, ahile laiya chu option um ta chu 47 na. Hiche chu nadeilou ahile anoiya jong option dang um kit na, hiche ho choose nakibol ding na. Hiche a chu nangman nadei kit lou ahile, nangman nadei tah a create nakibol thei ahi laiya khun email a khun na. Kum ho nadei ding nasut thei o, ken tua vetsahna a 1994 ga koi jing kate o. Use my current email address instead a hung koi ding na. Ateng le, laiya hi password koina ding um tan. Nangman nadei ding nakisut kit ding, password nahet, nasumil thei lou ding khat na. At same, laiya chu confirm a hung nasut kit ding. Ateng le show ga bol le chun in dih a dih lou ham het theina ding a o. Aban le next nasot ding. Next nasot ta, tua chu. phone number na pe ding na. Na phone number, hiche a khun type na bol ding, tua keima vetsahna ka koi hi. Chuteng le, ahi dan kho chu email dang na nei sa hi a le, hiche a khun na add thei, na nei lou jong na khoh lou na. Na nei lou jong na boi dih lou. Month, day, years kiti na, na pen kum alha, ani kho ho ahi in na. Ateng le, month a khu, ipi lha a na pen ham chu hong chu le, khu add na bol tha ding o. Select na bol a, na koi ding ahi. Chule, lha chu January na. Date jong chu ima koi jing ka ting. Kum jong chu koi jing ka ting, 1996 na. Koi jing ka ting. Chule, numei nahi le female, pasal nahi le male na. Lai khu tick ka bol le chun. Teng le, ai na bol chai u teng le, next na sot kit le. Oh. Son tan, ta chu verify your mobile number. Hiche hi not now send aum in, send na sot na hi le mobile number a chu OTP hung ding na. Not now na ti a hi jong le khoh lou. Tua hi nangma option ni nei kit in cancel, I agree, cancel ti a le na dei, na sem dan chu na dei lou a cancel na bol a tha a na kipat kit ding. I agree na ti a le tua na sem pa bang bang a chu na kihon pai pai ding ta na. I agree. Click bol in lang. Achom khat loading hi jing in tin na. Tua hi Google account na nei hitai o. Google account chu na kihon doh tan. Dan ahi tan. Tua next step adang khat ka lut kit ding hin tin. YouTube lang a ga lut kit u hitin. YouTube ma lut u hitan, tua chu sign in. Chua hin email a mai ti ma, ma the same ID chua hi add na bol ding ahi o. So add na bol ding. Na hi email ID chu na hon doh pa ma ma chu le ha hu type na bol ding. Boinu Amy 1994@gmail.com na. Tah le na password jong. Tah khat chet tua na sem pa ma ma chu 12348123. So, tah khat chet ta na, tah chu next on na chun. Login hita na tua hi. Ka sign in na bol hita a. Yes, I am in. Tin lang. Chule, tua chu I agree na sot ding. Accept. Tua hi. Na YouTube channel account a jong chu, na Google account chu link hitai o. Link hita. Tua hi na deidei channel ho na hol a subscribe na bol thei hitai o. Sahna, Pumpandu. आज का वीडियो है Roommate Stand Up Comedy by Avinash. Pura na koya la phat cha video hi kya pun ho, mu jing te. Tua email. Email a jong chu already sign hita. Next a Play Store. Na deidei apps la na ki download thei hin Beauty Plus kiti ho na. I hoi be nom na diuva. Dan ho jouse jong chu, ave jousen het diu ka tahsan tan. Hijeh chun lungset in, tuchan a subscribe bol nailou ho ima lungset in subscribe bol nei hin bolpeh uvin lang. Chule, ti sanga hoi hoi phat kit in keiman jong video kahin boldoh theina ding nanghon na lunggel ho suggestion jong ka ngaicha in. Chutin lungset in ka video hi na phatchompi ahile, lungset in like jong neihin bolpeh in lang, chule comment ho jong neihin bolpeh in lang, chule ka channel jong lungset in share neihin bolpeh ding kahung tauvin ahi. Chule tuni kho a dingin chanin kichai tai.